지수는 시미세 머탕의 만호 아니 폴라노 나박의 샤노야 파르 르나이 수라이는 사이죠 아노 못하나 양노 함르나 흐나로글레 그방만오 함장 나박의 샤노야 파르 르나이 수라이는 지수는 이미세 각장의 만화 아니 폴라노 지수는 이미세 오호른 만화 아니 라마노 Mungsa sanya wisak noya parna abole subrai Jesus simino lama kibeng nai bandi wichana nukha sansaro kbango Mungsa sanya wisak noya parna abole subrai Jesus 지수는 시미세 뜨이테리 만날 솔라나오 지수는 시미세 라그르웨 만날 벨자폴라노 홀라니 벨라일렌 슈카 라마 그방마 힘이 날까 Kebokang sangaru maya Nono shimi bekaberaka Subrahini nono goshika Pabulani kolani bugralenu no Jisunu shimi se nakari mano ani sunsonu 지수는 시미세 못한의 만호 아니 폴라노 야방어 가이더니 서마이티니 내승만타 낭만이 버허너 파지승 컬러나 바야 파지 무사나 Kok naya borok ni langmawo hamsa mengkeri simia mas ma komor nai kok khanai borok ni langmawo khe hamsa mengphaiwo hamsa mengphainai simia ayo kolok bo nai Baby
Bufang wafangno मैथाय जाब्रा बब्रा रकनो खामप्रा रमा बिसिंतै बरा रकनो साना नायो समसक याकार याखे बसकामनि बागै हाइखेनो बिरमान टेक्टो फाइतम नै समसक याकार रगलायनो Pandani pailawa olak mani khorang pandanai tan jotto khapani takhukte bukusona ang hamsak ma tei chibai roitini pandawa haina hai lam sok japio belake hambaina rok jotto o pandana nai nai mani bagai te kaito ni kok thai rakno khana ragei srang ragei tamani bagai belake hambai jongtini bo kaito ni kok thai khana laionai tini khesang khana lainai phonok jak mani bijab ramsar ni tangsni ni simi tangsi tham jorano tei khoroksni swari rokni bisingo poila totoro khoroksa tamkha kheno sungsarni bebak maithai bolai kakrang tongmarok khamprawi thangbai sinai kothor kotor kotor khe kalainai ohawo kwangma malmatarok theibainai horni wataiwanai kwangma borokrok malmatarok theibainai sungsar ganangoi manam sanai kathui mamang ayang iyang piring poroi pisarjaknai kaitor afrobo naitongo aborok no nugui phanode khoroksa suk bono siniwi bakhak kifili phaibaino nei tei khoroksa suari totoro sukheno hathai kotor kotor rok horbai khamui thangbainai twijlang thüihai kachak ngai thangnai bebag rungtor rok twiyo kologoi thangnai tai khoroksa suari totoro tamkha angkheno bebag athukri biang bo klai thangnai Pada okok thairong nati jeng tabok kaham ke khanalainai sranglainai tamoke resap mangtang saskang khanai bekhana tiar khlaina laigrana ang sangsana yakar mathanai ani jisu nakar de ana ani jisu nakar de ana
suga ang sangsana yakar matanga oh ani disu nakar de ana oh ani disu nakar de ana Kanai dang nai khapani kichino ang tinini o langmani kharang pandawo mothanai sa subra Jesu Kristo ne mang katharbai haino hai khapangya phari lam sokjaphiyo kising tinini pandawo khe chang khnalaibanu tisrang laibanu wan soklaibanu smai katalni paithak ni busap phonokjak pani bisap remchar ni tangsni ni smi tangsi thanjorana tiwi khnawai dang nai khapani kiching chang puilas kang khuk tangai nalaigrasnai phonokjak pani bisap remchar ni tangsni otoma seijak tong Orosung sejak nolaibo suari rokni bere koroksa bem tamkha haikena thui dalogjak horbai kothor hawok laika haktorni khak thamo khaksa khamui thangkha bufang rokbo haina khak thamo khaksa khamui thangbaikha phia beba jabra ro khamui thangbaikha neichingro sejak nolaibo belai kinema singsa haide kichi tekto kotorni jorao omhaike kaitorni bus sokphanai ohao omokhe kaitor phangkhe bus thummani bufang wafangni sakao se bus sokphaigranai jabrao hindi bufang kotoro hindi poila sakang jabra bobra bufang wafang se khapragranai soksai paijagranai kaitor bai tamokhe abo hayungni khaktham ke khagui khaksa se khapragranai bebagya tamokhe abo bai hayung sakao kirma singsa ole engsinai horung kha ari kotor thakjak kebono hor kaha kereng narkya sokomori payo kaitor a jorao abono ne samungo thepanai tumano male horno hayungno puila kaitor bus thumphro jeng elemba ko nolayo tei toro mani bising tei bus thummani tei lomflaro kha hayungno kwama borok thibeikha tabuk paithago khe horbaise kaitor bus thumsinai o hayung horbai soguise katal kaham khlaijak pisinai khanai tongnai khapani kiching bolong halong khamui thangbai sinai hani khak tham khe khagui khaksani bak kakrang tongmarok sokomori paijak sinai soksai paijak sinai snamjak phru puila hayung snamjak phru aborok jabra bobra bufang wafang aborokna puila snamjak gramani jeng elembako raisam bijabo noklayo tabu aborokna sokomor jagra sinai a snamjak gramani korokno raisam bijab remsani tangsi sawo jeng sijak noklayo ongkhor mung bijab remchukuni tangchichar ni simi tangni chidok jorao jeng Egypt ni sakao birman kaisini phaimani nokma abo soi khe phaitine o bufang wafangni sakao bu sokphaisinai birman kaitoni bus a tekto kotoni jorao angkhe soljagui se tongkha omorokno khanai tongnai khabani kiching cheng khuk tangai nalaigra suena oro phonokjak mani bijab remcharni tangcharni simi tangchuku tuma sijak tong oro chung sijak nolayo kiching apru khorok sani ulni a suari boni bem tamkha hakhe hathai kotorma khamui tongjak hai twijlango khiklai rojakha twijlangni khak thamni thui khaui thangkha twijlangni kathang tongnai rok arokni khak thamni khaksa theibaikha tei rungtor rokni khak thamni khaksa sokomor jakbaikha nijingor seijak nolayo kiching hayungo twijlangse torkugo
hak tor mani saifana twijlang torko kiching abo chung saiman laijak abo se tabukhe sokomor jagonai kaitorni busbai kaitorni buso kalayui raisamung bisap rem sani tangchuku nismi tangchi jorawo chung noglayo a bufang wafang rokbai baksana twijlang bo haina snamjakmani twijlang bai ha mangni no snamjakmani te khakjakmani chung noglayo oro hathai hwnui nukmani abo Jeremiah bisap rembachi sani tangnai chibawo noklaimani haise aro subrai kaitor Babylon no se hathai hano soi twijlango mungsasuk soi manaina kalainai khak thamo khaksa thui chawi thangsinai khak thamo khaksa khe soi khena gothang arok theibai sinai soi rungkotor rok hamya angui khamui mathangbai sinai afru khak thamo khaksa johon saya omo mari hnai khanai donani khapani kiching borsao mungsaya mungsa phan khlai teiwo kalai bonai hanai johon sao saimani abo tamo kalai johon bu saya ke bono abo tamo jengibo omo Kristono nornai rokni sakao busok phaimani se Jisuno poito khlaya bororokni sakao busok phaimani se kiching mathangjak munoi ha sakya bororokni sakao busok phaimani se abo chung o busno mathakui manlai glak tamukhe bororoknole kisaroi mano khnai donani khapani kiching nini mapha nini takhubukhuk nini jaiti kusti de a bus kotoro khopjak langno abono kiridi tini nisimi kasorok di bo ayang thangai tongo shaitanni phaising thangai tongo nang kasorok di kiching jeng kisara wile mano mathagile maya kaitoni busno kebo mathagi mannai kre bo waisa joli jakha khanai tonani khapani kiching phunuk jakmani bichap remcharni tangchi nismi tangchi sajorao jeng thanglai siwana oro jeng tamo sijak nuk humale afru khorok neini ulni ashwari boni bem tamkha hakhe homsang hai jlai athukiri kotorma kolsa nokhani klaiwi teimarokni khakthamni khaksao te teimugroko klaikha a athukirini mung kakha teirokni khakthamni khaksa kakhangkha abo kakha angmabai abono nongui borok kwama theibaikha ani chingaro seijak nolayo kiching chung tabuk tonglai tongmani oha nokbar bangbar hamlia hanai chung khanalai tongo tekto kotorni jorao bu tui kahama hamya angui mathangnai kaitor se abole hamya khlainai tabukni molole borok se hamya khlaio khakthamo khaksa jora tui borok tui hamya manungbai sinai khanai donani khapani kiching belai kiri masing sangnai tekto kotorni jorao om haikese tekto birman thungjagui asukni birman tongma thung borokni sakao sokphainai awani bagino a tekto kotor hunjago bisisni subrai Jesu Kristo aboni sakangna poito khlainai mothano tisailangnai mulphili khanai donani khapani kiching nang Jisuno poito khlaidi nangbo a tektor kotor khopjaklak twijlang kasak tui Israel sarok tuipar anglai baifru borok marao soklaywikha tui kakha aro musi sajakha bufang bedek tanui tuio kok soiroi di hnai kaitor bai kubuino tui kutui angui thangkha a marani tui oro phunuk jakmani buchabo khe tui kutui se tui kakha angui mathangkha omokhe suba khai hamale kaitor bai thang nokhani athukiri kalaimani bisingtui musi se bufangno a tuioro kok so abo Kristoni krusni mari khanawai donani khapani kiching
tui kekha ketui ngi thangkha tabo kaitor koklaimani athukrino koklaimani aboni bisingti khe tui kekha ngi thangkha khnai tongnai khabani kiching Israel songrok ni takjak mutai kholommung जों अफिला बिजाब रेम 26 ni tangsi charo swijak nuklayo srai khlai tektorok tei birmanrok जों nuklayo Jeremiah बिजाब रेम 4 ni tangsi ba tei रेम 20 ni tangsi ba tei Amos बिजाब रेम 2 ni tangsni akorogo tui kekha hanai aborok no nuklayo khanai tongnai khabani kiching a athukri abo bis ganangse angmana tam hinba tui kekha ngui thangkha a tui ketui tongmani bo tui kekha ngui mathangnai bis ganangnai bo athukri ni mung sananai go omo takjak mutai no khulumnai rok ni bagui busse nei khnai tongnai khabani kiching nung subrai Jesu Kristo no karui takjak mutai rok no ta khulumdi subrai Jesu ni busak hnai sana tagui ta khulumdi sobrai Jesu ni kayano bo ta khulumdi Jesu no se khulumdi boni kayano ya takjak mutai no khulumnai rokni sakao o busok phainai birman sok phainai kirima sing saklai tabo ke जों phunukjakmani bijab remchar ni tangsini tamo swijak tong khok tangi nalai hograsmane oro जों swijak nalai kiching afru khorok thamni ulni aswari bem tamkha salni khak thamni khaksa bujakha palni khaktamni khaksa te athukri rokni khaktamni khaksa abo haine bujakha hakhe aborokni khaktamni khaksa chungmani kemai thangkha salni khaktamni khaksa pohoronglia hornibo khaktamni khaksa pirlia amai ke jangaro swijak nolaibo salni thani se borok langmani bagui pohorni bagui snarjak choloijak horo bororok talbai athukrini thani snarna nango choloina nango kaitor snamfruna abo haikise snamoi ruo khnai tonai khabani kiching mathai simani kothma kaham remni chibrani tangni chichukuo जों subrai Jesu Kristo sama kok nuklayo aproni a digi sigi paikhene sal managana tal tei chenglak nokhani athukri rok laiwana nokha ganangei jangri jagana ni chengaro swijak nuklayo phunukjak mani bijab remchar ni tangsi thau जों thanglaichwana oro जों swijak nuklayo afro ang tokling masano nokhao biri tongmanukha bono sotonui hainei sama khnakha omayo a tei khorok tham swarirok bem tamna naiwi tongkha bem pumkrukhena haktoro hawo bebak tonai rokni busuk se kirima singsangno ni chongro swijak nuklaibo phunukjak mani bijab remchar ni tangsi thawo khnami tonani khapani kiching totoro khorang eba bem khorang a kong thamni ulni pungprukhena o hawo digi sigi birman kirima singsa sok sinai ulni te totoro kong thamrok swkangni kong brirok bai alkalai aborokhe omayo hanronai totoro se apru ang tokling masano nokhao biri tongman nukha nei thaichingo जों khoktam laikha abo sabon nogui tong mle juhon baksa bororok sabayo a tokling kok se sawi tong nei a tokling le kubui tokling deklaina khnai dongdane khabani kiching angle khakawo kaitor atika te kubun tokrok no se kok saiman roi tongkhe tokling no bo kok sarawi manya ingya hani angle mawan suko omai kele makha kauta khanai dongdane khabani kiching subrai kaitor bebak na khlai mano tokling no bo kok sarawi mano mathai simani kothoma kaham remni chibrini tangni chisaro जों subrai Jesu Kristo bo phainani kokno tokling no saroma जों nuklayo
khana dona nai khapani kiching jeng tabokhe phunukjakmani bisap remchukni tangso tamo sijak tong khok tangai nalai horgra shwana oro jeng sijak nulayo afru khorok brui ulni ashuari bini bem tamkha ang athukri kol sano nokhani hawo klaijak nukha boni yago hakorni surani rojakha nei chungaro sijak nulayo khana dona nai khapani kiching naidi hakor abo thak phlaiya kuthuk manuse hano hakor nero ashukhe kuthuk prase thak phlaiya जों सिगांनो आथुक्रि कल नैरकनो नखानि क्लाइमा नुक्लाइखा आबो सय सय आथुक्रि रकनो अरबो हनिसे आ आथुक्रि हनजागोबा आबो बरकनो ब्ले कसर तामखे बरकिया आकरकसे अंगाना खाने तंगने खापानि किचिं ओ आथुक्रि खा किसा आलकाकुक o athukri swari rok hai khese samang tangi mano abo hai simia boni yago surani se rojak tongkho soi soi athukri abo hai samang tangi se maniata khanai tonjani khapani kiching jeng poitok khlailaibo a athukri shaitan se hanai abono baksakhe kristoni ari nei hanbayo hinkeba हनिमानो ख्रिस्तनि आरि आबो शैतान बरक उंगै आजै माने सेहनाय खानाय तंनाय खाबानि किचिं तामुखे आंले आबो हायखे खाकाया आं साना नायमाखे हायसे ख्रिस्तनि आरि शैतान बाय चुबक जाकनायसे ओ आथुक्रि अरो शैतान आबोनो तैबै साजाक मानि गोबांमा कक फुनुगै साजाक दङ Isaiah bicap remsi breni tangchinayo Isaiah siyo o phungni busla Lucifer nang bahai khe chokhani kalai phailang bahai khe kagui phaibile o hawo kalai phailang hakhe do pharakno nang je musung tei thungphegui tongphai malang nei orachang Isaiah no seima nuklayo khana dona khapani kiching luksimani kothoma kaham remchini tangji charo jeng khoktang laijak subra jisu kristo hai nei sakha ang shaitanno nokha philikma haikhe nokha sakani klaima nokha hanai khana dona khapani kiching omon a athukri klainai hai ngi tongkha naidi polbu haine korin bisap kang nei ni remsi sani tangchi brigo saw abo wanama singsa samangya shaitan bu pohorni swari rok haikhe sakno mulphilei mano nei pol sajak srai srai klai orokhe jeng teibu kahamkhe shaitanno teibi sajakma nuklaikha ulo wo juhon sanai borok hole phunukjakmani bisap remchini tangsini simi tangchuku jorao shaitan chokhani kiklai se rohor jago nei khnai tongani khapani kiching jeng a athukri ne shaitan tei chokhani kiklai rohor jaknai hanai hanlaikhe hinkhe bo tamo khlainai na bo ongkhori phaiwi thak phlaiya kuthukni surani yago naphainai kaitose abo hai bono khlaironai surani engkha phan nimari tei abo kaitor baine bo rojaknai khnai tonjani khapani kiching o hakor kuthuk thak phlaiyano jeng remnui chini phunukjakmani bisap remnui chini tangthao seijak nuklaibana tabo kthirokni ha bai a thak phlaiya kuthuk abo kok thasaya khnai tonjani khapani kiching thak phlaiya kuthukno teiwi chini subra jisu kristo mathai simani kothoma kaham rem chini ni tangbri jio sajak srai srai khlai jona a kotorni bohok bisingo saltha hortha tongma tuina borokni sajlabu saltha hortha ha bisingo ma tongmana hanai oro jang seijak nulayo khnai tonjani khapani kiching ha bisingo bo mahap nai abono se oro bo
sawi tongo bo ha bisingo phob jagya sana thangkhe boni bwsak simalung hakor kwtal bisingo se ahaino rokorowi dawi rojak sebani hamane subrai Jisu Kristoni abo ha bisingo klaisokya ha koro se klayo abo tamokhe oro mathayo जों नुक्लायमानि खे बनि बसाक थाक फ्लाइया कुथुगो से हाबै थांजाक खानाय खाफानि गेचिं जों अमहाय खे नुक्लायवरो नों सुब्रा जिसु ख्रिस्टनो पैतो ख्लायदि आ थाक फ्लाइया कुथुगो माहाबग्लाक जों दिनै आसुक न खानायगासिनाय बस्कानि पान्दा मनायलायफिनाय जों आफ्रतैबो कायतोनि कक थायरकन टिभि काहाम काहाम सालायनाय स्रंलायनाय तेबनि हामारिया जालायनाय कायतो नंबाय तंगासिथों हामबाय खाफानि किचिं बेलाय बेलाय के हामबाय अपानानो नायमानि बिसिं तै कायतोनि कक थायरकनो खोनारगै स्रंगै तमानि बागिनानो बेलाय के हामबाय जों मल पाइफोरनि ककनो ताबक सलाय तंगो जों खोनालायका सुब्राय जिसु ख्रिस्ट ताबुकबो बखालगै नायसिङै तंखो बखा किफिलै बखा सलायै कयनिने खलाय ताबुक फानो बिनि थानियो फाइखांखे ब निनि बेबाक सायासोगिया सम सकतर कतर खलाय तमारकनो पगै याक फलगै बामसावैसे नाहरफिनाय हनैबो नायसिङै तंगो बिनि थानियो फाइरगिया बररकनि बागै किरिमासिंसा नांमुं बिरमान बस्कांगो फाइ तंगो टेक्टो बाय टेक्टो कतरनि जरावबो जे बरक पाइ थाक जराव फानो बनो पैतो खलाय मानदकनाय रखे मोथां जाकनायखो टेक्टो बाय टेक्टो कतर रहर जागै सुदानो पैतो खलाय मानिया रखले हरजलांगोनो पाइ थाकनि बागै रहर जागबाय सिनाय फायदे अकक थायरनि बागै जों ताबो कायतनो हामबाय लायनाय तै सुरिबै पान्दाना मोथागो बखा थांलायसिवानो सुरिनाय आफा कायतनो बेलायके हामबाय नोंजों बायतमानि बागै तैनि कक थाय नोंजोंनो रमानि बागै दनो बेलायके हामबाय निने मंग लबजाकथों निने मंग कुचोकथों ते आफा कायतर अपान्दा नायतनाय निने बो सारकनो जुबा जादि नों फायतै जरावो साकसाकनि सम सग्रक जायारक तमारकनो गसिबै याकारै नों बायमा तमानानि जुबादि तै नों फायनानि न नायसिङै तमानानि जुबादि ते आफा कायतरनि थानि सुरिवो बरकनि नक नखमा पद्रे पद जंजाल बिरमाननि याकनि बरकनो नों फियावै तंदि सुरिमा जिसुनि बैसाना आमेन बेलाके हामबाय खापानि ताकुकते बुकुक सं जत्तनो अपान्दानो नायतमानि बागै जों बस्कानि पान्दा हायना हाय मालायलायफिनाय आरोबो जों कायतोनि ककथाय काहाम काहाम खोनालायबानाय स्रोंलायबानाय कायतरनो निनि नगद जत्तनो हामारि बाय खबै तलांसिथों हामबाय हायदि थांनाय पान्दा फुनुकजागमानि बिजाबनि सोंमारिनि साख्लायमुं खोनालायग्राना थांनाय पान्दानि सोंमारिनि साख्लायमुं ओंखा खरकसिनि खाफांनि किचिं फायदि दिनैनि सोंमारिव हाबलायबानो दिनैनि सोंमारिखे फुनुकजागमानि बिजाब रेमचारनि तांसिनिव पुइलानि सुवारि ततरो तामफुरु कथर कलायो तै हरबाय तामो दालकजा कलाय खामुं फैरां बि वातै सि कथर दि थै खाफांनि किचिं असोंमारिनि साख्लायमुं खोनाफुंनि दामस्निनि बिसिंगनो जोंनो बि सि दि बमो ओंनाय साहरबाय जादि जिनि नाम्बाराव WhatsApp एबा SMS खलायै 8414859961 साहरफ्रु नरकनि मुं निकुमाबो श्री रहरखे बेलाय न हामनाय नों पान्दानो जाजाखना हने खाख्लायो जोंनो मिस कल खलायदि हाखे नों बो कप्लाय ओंनि मानवानो
जों sak sakno बै mangkhojakna musung layo muitok thaijagani musung layo elem baksao kaitani samung thaidi hake borok kodok maromui kathang tongsak nana muitok thai tongbaibana
Kulumkha, Tripura Hasti Nichot Lukurogno,